my god, the woman's... Helo, shwmai, Aleighcia Scott yma, a dwi yma gyda adnodd heddi I trio allan Aberwla. Dwi byth wedi defnyddio headset o'r blaen, ond mae'n hwyl I defnyddio. Ti angen I gael tipyn bach o amser I dysgu sut I defnyddio ond mae'n hwyl achos ti'n gallu just ymlacio a mynd i'r byd arall. Dwi'n really mwynhau yr archfarchnad achos ti'n gallu fynd i'r archfarchnad a just explore a weld beth nhw'n gael yn archfarchnad achos yn teimlo fel even ar ôl un amser dwi wedi gael mwy geiriau yn y banc. Dwi wedi bod yn dysgu siarad Cymraeg am 4 flwyddyn nawr. Mae'n bwysig I gael space am pobl I just ymarfer a tyfu hyderus hefyd, ond dwi'n teimlo fel y headset yn neud hwn.